asenok ajaki meteta litsü nüngdaker yamai zünga metetdaktsür. Taruba Deobar aji 14 November nungi child sentep tenzüktsü, devotional sentep mapang nungdang tanurtema parnok hall nung agütsü aji sentep tsünglang nung, anungji saburtemi anepalua anir arutsü metetdaktsür. Taruba Deobar nungi child sentep tenzüktsü. Tan hopta tsüngda temeshi kiyimba sentong agitsü kibong pezü lir, asenok ajaki sarasadem nung bilemtettsü aser jaoka alirtemi waki shilem agitsü metetdaktsür. Mezüngbuba nung November 9, 2021 aji Tuesday alitsü, Miss Imrongtula Ozüküm Waromung aser Mr. M.T. Lepa Longchar Chungtia aji main church nung agütsü. November 12, 2021 aji Friday alitsü, Miss Mar Nungla Longchar Lirmen aser Mr. Watitushi Longkumer Nokpu aja main church nungsa agitsü. Kasa nungko nungsa November 12, 2021, Miss Chungpung Menla aji Merangkong aser Mr. Sendi Jamir Chuchu Yimlang Lerie Fellowship nung agütsü. Aser tatemsabuba nung 13th November 2021 aji Honibar alitsü, Miss Asenla Jamir Longchang aser Mr. Penritong Kikong ta Lotha aji Ministers Hill Fellowship nung alitsü. Tasembuba nung taruba Deobar aji November 14 alitsü, asen arogo nung sanüker Otisashi Ozüküm nem Christian Ministers License agütsüba sentong main church nung agütsü, iba atema sentong tenla kima nungi angutsü. Anungji asenok ajaki iba sentong asoshi sarasadema atatsü mepishir. Tatemsa tanü kabaji 1 PM nungi tenzüka tanurtem pei Sunday School takdang nung sempet agütsüba aser telongjem mapang agütsü ajia chilia metetdaktsür. Tsüngremi asenok ajak moajang. Good morning. Temoa tanü ya World Sunday School Day tanga anogotem asünungbo yaküm ama to, yakümba ama to, adang kanga dang ano telungsüba nung aikati shilem agia inyaktettsüba lir saka asenok mapang agi mepenarutsüogo tepetak mapang saka Sunday School tesayurtem aser lenirtem department-i iba anogo sentong tajung yangluba asoshi pelar Tsüngrem tenüng asanger. Yamai ka ni ano asenok tera ka rata lika asünunga shisema tar. Asenok Kohima town development mapang yaka aoba mapang nung internet service ya adang tangji raksa lir. Anungji tang mapangba ya live streaming mesüteter. Anungji kari nenok dang ano message agi danga maruar to maruar to ali nunga tanüji tang yabo marutsü. Saka tang record asütsü, taser kodang ibaji restore südir, iba mapang nungji agütsütsü ta aja shisema atar. Kohima Ao Baptist Arogo nung temoatsü aika agiba mapang ka lir, taoba Deobar asenok Associate Pastor Fellowship aser Associate Pastor Youth mapa nung aniokba sentong kaogo. Tanüa asenok den yangi mapa nung aniokba sentong minute 2 agi ani yamai lemsateper. Mrs. Rongsenyangla Aier la Women Department nung laji secretary inyaka liasü, aser ano Tsüngremer nüksüng arogo sentong nung atalokja laji associate pastor aküm nungji lai tokja aliba aji mapa nungji ano yakta dang nübu tajung ka asenok nem moatsüogo, Kohima jalasa aser asenok nem aji nübu tajung ka agütsübaji tasen külenbo masü kechiaser arogo nung kanga dang yaritepa aruba atianutsür ka lir. Anungji la asoshi sarasademba mapang ka agütsü atema yangi Yimsübenla, Abenla Aier ta ikati metalisüdi Yimsübenla la kentejak lina tutsü mepishir aser yangi la nokdaka lia ni sarasademba mapang ka agitsü. Yimsübenla Aier Longpa, aser pa kinungpo Arensoba Unger, aja asenok Kohima pursa lir. 10 November tetenzük nungi asen arogo nung Women Ministry nung la secretary asütsü toklang tenzüker ka ama shimteter. Abenla tsürabur ja aikati meteta litsü akok, lima onen Aier Longpa Payavunung. Anungji Payavunungi tetsüji Akokla Longchar Imjen Kimong, aser abenla ya theology zünga taser counseling training agia taser Payavunung youth evangelist term ka inyaker külen ken ani süngzüka lir. Ano takümküm tiyong nungdo youth evangelist agitsü shimtet, aser aji teinyakdak nung, tang ano asenok den la mapa tuluba ka nung, tajungba ka nung, temoatsü tuluba lidaka aji asenoki shimogo. Anungji la atema pelar aser arogo atema asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser lai ano Women Ministry nung aser Kaba Ministry nung tajungtiba nung yaritsü iba tangatetbaji lidi. Sarasadem mapang ka agitsü, aser iba sarasadem mapang agitsü asoshi, yangi kinungpo Arenba ken nokdaka litsü mepishir na kong mena lir anji nokdaka litsü mepishir ni laika azünger aser sarasademtsü. Pauli Timothy dangi züluba nung yamai shia lir. Saka nai ajak nung teshisadangba liang. Timtem aremang. Sayutsüngir mapa inyakang. Ne tenzükba mapa apensang. Ni asenok den arogo ajak tenüng nung sarasadem agir. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, nai Kohima Ao Baptist Arogo, yangerba nung lenmang balala nungi shilem agitsü nübu tajungtem moatsüba asoshi, tulusang Tsüngrem tenüng asanger. Talisa, arogo nung Women Ministry, ano mapa tajetba, tajungba inyaktsü, yangi aliba züngsemtem, aser ano onoki yaritettsü akokba Kibuba Tsüngrem arogotem lokti balala den yariteptsü asoshi, nai ano yangi Kibuba Tsüngrem abenla ayir moatsü nung ne tenüng asanger. La aser lar kibongi iba arogo nung tajungtiba tenzükba nung shilem agidang, kodaker yimli tuluba yangra aotsü onoki tamang nung pela süta iba jala Kibuba Tsüngrem ne kübok nung bendanga yutsür. Aser Kibuba Tsüngrem onoki tanü Kibur taküm Tsüngrem pela shisa la nübu agizüka Yisu tenüng asanger. Nai kodaker ain tashi agi mezüja shimtetang, nai pila yuang, aser Kibuba Tsüngrem mapang ajak nung Kibuba yimli asoshi inyaktettsüsa, temang anema aliba taküm, aser tashi ita aliba taküm, tanela nung Kibuba Tsüngrem ano kümkümshia aliba taküm, aser lenmang ajaklen Kibuba sentong ataloka inyaktettsüsa akümbanga yuang ta ne dang sarasademer. O Tsüngrem, aser ibaji ajanga, iba arogo, aser temeket nung onoki Kibuba Tsüngrem mapa jenti inyaka, Kibubai mulungba tongtettsü yamaji moajangma. Oba Tsüngrem, tanü onoki iba kibong ne arogo asoshi nai shimtettsüba taküm agizüka pela süta ne kübok nung yutsüdang, nai balaka par kibong taküm arogo moajang ta, Tebu, Techir aser Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, ne mulung sang. Amen. Ajai taka madini. Thank you, Tsüngremi moajang. Samuel tetsü Hana-i Eli putir dang ashi, O kü Kibur, na taküm ali nungji kü Kibur, Kibuba dang sarasadema yangi na anasa noktaka alila tetsür to ni lir. Iba techir asoshi ni sarasadem, aser Kibuba dang ni kechi mepishi, pai kü nem agüja lir. Anungji, nia pa Kibuba nem bendanga agütsür. Pa taküm ali tashi, pa Kibuba asoshi alitsü. Samuel tetsü Hana-i Samuel tanur asüdang yongi Tsüngrem nem bendanga agütsü. Yangi tetidang akümtsüba aliba asen senior pastor, toklang tenzükertem, tanurtem, aser Khrista nung külem amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem aser iba den World Sunday School Day salem abener. Taoba Deobar tenzüktsü mapa nungloktsüba sentep sentong nungdo Associate Pastor Fellowship aser Associate Pastor Youth tenati taküm kuli agütsü mapangdo tena tsüngda similarity ka, sakuku ka, kanga dang jangja jangja jokteta adoka liasü. Aser ibaji tenabangla lanua nungi arogoi Tsüngremer o Sunday school aser child nung anganüba anga temoatsü ngua intetba taküm kaka liasü. Tsüngrem o ya ashir, tanur ka pei aotsüba lenmang nungji sayutetang, aser pai tain akümdang iba nungi mepilatsü. Abijemtsü shin 22:6. Aser züngpong asenoki tena taküm nung iba do asenoki nguogo aser metetogo. Asen arogo nung tsüraburtemi kanga dang anepalua ajungshia tanurtem Sunday school-i yokba angudang Tsüngrem tenüng asangar. Saka ano kari iba ya, iba tanang ya memenak dangi lira. Atangji Sunday school ji Tsüngremer tsübok dak tajung ka lir. Aser nenoka iba nung, nenok chirnurtema iba jagi yoka idakji temoatsü agitsü pelashija jaoker. Tila tanurtem asen chirnur jala jabasotem parnok tarutsü nükla. Lenirtem aser Christian kulisertem, tanü asenoki parnok Tsüngrem nem bendanga magütsüra kodang. Anungji Hanai ashiba ama asenoki ashidi, pa taküm ali tashi, pa Kibuba asoshi alitsü. Tang temoatsü mishia sarasademtsü Mister Marsoa deacon dang asüngdanger. Asenok den temoatsü mishia sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak takoksang ozü kümtetdakba Kibuba Yisu, tanü iba temeshi amung ne den külemi, tanurtem asoshi, iba Sunday school anogo, onoki mapang talangka nungi sarasadema ataba, nai atalokja, mapang tajung nai moaja, iba tekülem sentong agitettsüsa, Tsüngremi moatsüba asoshi, Kibuba nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Oba Tsüngrem, onok ali meimchirtem, tashi mai jenti agi süngra aliba takümtem saka, onoki ne dang sarasadema aruba, item sentong ajak ka nungi kata inyaka otettsüsa, Tsüngremi onok ajak nem taküm tajung moatsüba asoshi, maneni Tsüngrem nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Temeimba Oba, onok ali meimchirtem, tashi mai jenti agi süngra aliba taküm asenok, ne sentong mataloktsüsa, onok kechisa ne tsüngdang metok meperi agi sünga lir, iba asoshia Tsüngrem dang tatok mishia sarasademer. Oba Tsüngrem, onoki mapang talangka dang, ne tekülem kishibanga yur, Onoki na mekülemteti arogo. Oba Tsüngrem iba asoshi kanga dang sasa bilemer. Oba Tsüngrem saka nai onok dang taochi sayua, ne tekülem ki lapoka, onoki na külemtettsüsa, Tsüngremi iba mapang tajung moatsü nung, Kibuba nem maneni tenüngsang aser tetushi agütsür, iba tekülem ki lapokba yabo, teti asoshi, Yisu Khrista tanaben onok dangi maru tashi, lapokri onok Tsüngrem külemtettsüsa, Tsüngremi ibaji moajangma ta Oba, onoki ne dang sarasademer. Oba Tsüngrem, iba tashidak wara agi, alima ajak tonger nüburtem, rishikangshia timtema iba taneptsü bushiba nüburtem jenti lir Oba Tsüngrem. Anungji ibaji taneptsü Tsüngrem nungi angutsü ta onoki yimla, item nüburtem asoshia onoki sarasademer. Oba Tsüngrem, ano yangi tekülem ki lapoka, na külemtsü asoshi nüburtem koi ka ita lir, item rongnung kar danga, iba tashidak wara agi tonger, taneptsü agi na mena li nunga, Tsüngrem yimli bilema nai tanepba agüjangma ta onoki sarasademtsür. Oba Tsüngrem aser iba wara, onok dangi tanaben purokshia maotsü asoshia, Oba onoki ne dang sarasademer. Ano alima tesem kar nungbo, iba wara tanaben tasemben purokshia, aoba onoki osang süsang ajanga angazüker. Tsüngrem yimli bilema nai iba wara azüoka yujang, Tsüngremi tanepba agüjang, ano item ajak dak alaka, ano nüburtem shirnoksa, shiranga hospital balala nung, taneptsü agina jajaba purtem danga, Tsüngremi aoja tanepba agüjang, Oba Tsüngrem, ne temeim aser taoji agi ano shirnok, lendong tia nung lir, Tsüngrem nai parnok danga taochi sayuang. Aser ano Khristan purtem, tesem kar nungbo, Oba rishikangshia, timtema, nüburtem tepsetba onoki osang ajanga angazüker, parnok asoshia, onoki sarasademtsür. Tsüngrem yimli bilema parnoka item lendong nungi kümzükama. Temeimba Oba, tanü iba sentong nung, shilem agitsü asoshi shirnok kisa, kechi shilemsa agitir, ajak nung Tsüngrem taochi tena, Tsüngremi amshia, parnok ajungketba ajanga, yangi mena lirtem, ajak temoatsü ngur aotsü onoki sarasadema amener. Oba Tsüngrem tongtibangsa, yangi ozü sanüker ajanga, Tsüngrem o, taküm o, jembitsüba sentong nung koba inokja lir. Nenok kü kuli ser nung ajemdaker, Tsüngrem o jembitsü, Tsüngremi pa taküm ajungketa amshiang, aser onok ajak temoatsü ngur aotsü Tsüngremi onok semdanga moajang. Tsüngrem kü nung iba sentong ajunga moaja. Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, Kibur nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang tenla bendentsü asen Fellowship Pastor Dr. S. N. Among nem ajayangtsü asoshi mapang agütsü. Nokdaktsü akokertemi külemi nokdaker Tsüngrem sangang pai moatsür tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, kotak keria pa sangang, asem prongla tenüngsang. Amen. Telok mendi. Kibuba kü sanaker, tang beginner aser primary tanurtem nem mapang agütsür. Tanurtem dang kanga pelar, Tsüngremi nenok taküm tali moajangma. Alima ajunga nung Sunday School tanurtem aser tesayurtem asoshi sarasademtsü, Mister Imsütushi Lemtur, Associate Pastor dang asüngdanger. Asen kaba kübok, Sunday School tesayurtem, noktaken meli, tesayurtem ajak ken, tesayurtem. Pelar ta süba, temai za asenok loktia, tekama agizükdi ni. Ajak amentsü, Tsüngremi amentsü. Tila tanurtembo mesayur asenoki meta lir. Parnoki sayuba ajanga tanü asen jala jabaso semchirtem temoatsü agi aser hallelujah ta mener, jala jabaso semchirtemi tenüngsang ken 23, asenok tsübur dang zang ta asünung asenok mezüngtettsü akok, shimetet mi sasü akok. Ya Tsüngremer maongka alura aser tesayurtem, nenoki kanga dang tanela nung sayuba atema, Tsüngrem tenüngsang agütsür kanga dang pelar. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema lidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Hallelujah, kodaker Tsüngrem. Tanü anogo iba anogo tulu, onoki sarasadema ataba. Anogo tajung nai onok moatsüogo, na külema aorang nai moatsüogo, na tenüng asanger. 1783, Robert Raikes, pa taküm den nai jembi, aser mangdang tulu nai agütsü, aser November 2, mezüng deobar nü, iba anogo agiteta, alima ajunga nung, iba Sunday School Sunday agia anogotem agi aotsü, tenzüka aruba. Taküm küm agi, küm 241 tashi mungtettsü nai maongka agütsü nungji onoki nenem tenüngsang agütsür. ABAM kübok, Mrs. Mary Mead leni süba nung, 1878 küm, ano lai ajasa, ne tamang, ne taochi tangatetba nung, ABAM kübok Nagalima nung, iba Sunday School Sundaytem agiyonga, oba Robert Raikes-i yimyim yokba nung onok tanü onoka tensemtsüsa nai maongka agütsüba asoshi onoki ne tenüng asanger. Alima ajunga nung, ojala obala natemi tenzüka aruba, aika iba alima nung pilaogo, nai parnok semchir, jala jabasotem, azük aru temoatsü nung nai aniang. Tanü anogo taküm lia alima ajunga nung, Sunday School tesayurtem asoshi onoki ne dang sarasademer. Aser ABAM kübok, aser ne Khrista arogo kaba kübok tesayurtem ajak. O Tsüngrem, tila tanurtem, kotaki aotsü oba apulatsürji tesayurtem ya lir. Tamang tulu nung ajemalua, tila küma, küm nungi küm tonga oba Tsüngrem tenzüka arudang, tanü onoki atangji nung tenük agi ngua, item temoatsü agi anungji, ozü tesayurtem alima nung alir ajak taküm, aser kaba kübok aliba tesayur koi ka lir, O Tsüngrem, arshi moajang ni, oba Tsüngrem, anema tokjang ni, mangdang tejangja nung parnoki tenzükdang, alima nung na tenzükertem jenti adokdaktsür. Aser secular world nung balala nung lenisüba balala nai parnok ajanga adokdaktsür. Aser foundation, spiritual foundation ji parnok ajanga oba iba ya agütsür asünungji, nai parnok nem agütsüba responsibility angateta, ano anüngzüka aliba mapang nung tenzüka aotsü, kodaker kechiba ne Tanela Temeshi oba lapoker nai parnok taküm temoatsü azükaru anema aliba arishi moajang ni ta ne kilir ajak tenüng nung dang sarasademer. Jala jabasotem, Sunday school nung adener alima nung alir ajak asoshi ne kiliri ne dang sarasademer. Aser kaba kübok koi ka lir ne kiliri sarasademtsür. Parnok nem Oba Tsüngrem ajemaluba, na metetba, aser Oba Tsüngrem, ne o atangji nung parnoki azüngba, angashiba, angatetba ama, parnok taküm nung amshitettsü, inyaktettsü, nai parnok den jembiang. Arishi talang nai moajang, alima nung jala jabaso Sunday school nung adenertemji, pangdak nung lenirtem, na tenzükertem, missionarytem, aser full time nung inyakertem, aser secular world balala nung tenzüktsüba tarutsü putu nüklaji parnok ket nung lir. Anungji tang iba mapang nung iba foundation, spiritual feeding ji shitak parnoki agizükrabang, alima raksa alibaji, khuret balalaji ajak, item jala jabaso ajanga dang yanglutettsü asünungji, O Tsüngrem, ne Tanela Temeshi alur, nai parnok den tila tanur ka dang saka jembiang. Aser kümtem süitema arur, Oba Tsüngrem, ne sayatenia mapatem onoki angutsü, item taoji jala jabasotem nai agüjang ta ne dang mepir. Anema aliba arishi aser na tsübuba nung, Oba na metetba nung, item Sunday school nung aliba tila tanurtem ajak nai moajang. Taruba küma iba ama anogo tulu nung, iba Sunday School Sunday mungtettsüsa, kodaker Tsüngremi alima nung aliba jala jabasom ajak arishi moajang, tesayurtem ajak arishi moajang, aser kaba kübok aliba tesayurtem, tila tanurtem ajak, ne ket nung benadokja, taoji mishia, tenüngsang aja sarasademerubatem ajak, ne mulungsang. Amen. Onoki ne kuli asütsü Sunday school tanurtem nem tang mapang agütsür. Tanurtem, onok ya kanga shisadaka aser tokong teacher lir. Tang tenati asenokaji sir pai tatsü agi tongpang agi langzüdi. Ano na, kuli süba ta süba ya, tetsür, tebur, tanur tain, aser tantsür, tanur kecha tebendang makai, asenok ajaki kuli sütettsü. Aser tiarem, kuli süba ya na theology zünger, alima tang agi oar, na missionary ka ama, tezünaka, anasatiba ner metemertem den, aser ner kiyongertem den, nai Yisui naji kuli sütettsü. Aser ajak dang tongtibangbaji, asen taküm iba liru ajemalu ajanga, asen metemertem mamangertem dena Yisui naji kuli sütettsü. Tanü ya mapang kanga tajung lir. Anungji, ni atangji nung, nenok dang sayudi. Aja sir, kanga junga. Akala ko, tanü ana ya, nung talanga senzüa, kidang alisang kechi inyaka alisang meden. Oja, tanur iba ya, kecha temulung nung saka lijina ya. Tia. Oja. Na ya kechi inyaka? Oja ni kima yasa. Oja junga merokang no. Ji envelope par na kinan table nung liasü to. Hao. Hai. O, ya na, asenok arogo nunger indang mission tenla aser tajung Samaria tenla lir. Asenok maji mejemi tenla tenla na agütsü litsü masü na. Iba envelope ya odang tokjang no. Oja oba, onok school nungi information ka lir. Tende, kechi information na lir? Onok school nung Faith Day amungtsüba lir, aser iba asoshi donation sarur, aser donation ji shibai timba agütsüdir sempet agütsütsü ta shi, aser iba anogo nung students ajak, elders, süji tajung sür ta teacher shi. Akala tuko, akala shibaji rajema angateta kodo na? Oh, ne. Titi sarusa shiraba süji asenoka school nungji tenüksanga agütsütiba ni? Tantsü, tai kanga dang shitak shiogo. Sempetji angutsüsa donation ji tenüngsang agüjang ano. Shidang aji. Aser tanü ya ni kanga dang important meeting ka lir ya. Joko mapang arur, anungji ni meeting jagi tamang arur di. Joko nena tanüba kangki tanüba shipia dang no. Hai jaoba. Aka. Hao. Asemba ja madong ai, oja ana, oba ni kün war ni, pa ni ja semtsü na atema tula tajungtiba ka ramar ni ja ana ni. Hai jao ja. Ai, sir, dang oja to na na. Hao. Ai. Tia. Hao ja. Oja nunger indongi kün war ni, da süshi süshi ka lir aja shi toka, aser person choka lir no. Ai. Oja nunger yakta, oja choka aser choka ma no na no. Ai, oja. Arung ata odi arung. Ano nai dang sentong ashi toa yamati. Ki nunger ajak ki tongerji süngo tama jemdi. Asen, Wangshi, tebuner süngo arungma, ojalai süngori nema lirko. Ajar tarko. Aini tarko. Asenok ya jemer, bibi mapa tenzükdi. Thank you. Thank you. Asen, Wangshi, tanü nenoka anogo koma tang liasü ya, asen lai tama shidang nungjo. Hai ja, oja. Oja, tanü kü classmate pur non-local ka shiba sentsü tanak tebur tamajung ka lir, aser tangar ajaki la kanga mezüngmeshir. Ni la den metemer küma tiffin shirsa aji, aser yamaji kena prong tepela tulu nung school nungi senshia liasü. Asen, ajibo kanga dang tajung ado, Wangshi, koda na nenoka koma liasü? Oja oba, tanü kü metemer alongba, shiba tsüburi Tsüngrem temeim memetet, broken family nungi lir, ni pa den jembitsü maongka ngua Yisu temeim midangshia liasü. Iba dak alaka, aji ajemba aser alima jabujar nungi pela alitsü indang ajungshia liasü. Tatem nung alongbai pa taküm melenshia alitsü temulung tetba nung kena pelatepa sarasademer senji aja. Aya, Wangshi kanga dang tajung adoji. Iba osangji angashia nübu kena dak kanga pelar. Ibaji nenok tanur asüdang nungi Sunday school nung teti meranga tena aruba ajanga iba tajangzük temoatsü angurogo asen kibong nung kanga dang pelar. Tanü ojala asen kidanger Singwa to stroke sa lir. Par kibong ya Yisu dak mamanger kibong saka, tanü ni par kidangi ao, aser ni parnok dang Tsüngrem temeim indang layong nungi sayu, aser na tashidak timtem ajak Yisui dang aneptsüjako. Yisu dak amangang mano, onok ya amangba Tsüngrem dak amangang mano ta shir. Ya Tsüngrem o tajung den sarasadem tajung agir, par kidang nungi pela shisa onok ajak senshi. O kinungertem, tanü nenok ajaki kuli süba nung mapa tajung inyakba angashia, oba lasa tepelaba kono, asen taküm ya meyipa reprangrabang, taoba küm 2020 COVID wara ajanga lockdown sür kidang kazüdang, asen atianutem den, kiyonger kidangertem den, asen kibonga asen yari, rongsen nübu sarasadem agi yaria arogo ni. Iba ya na kecha agi masü kodi, saka sa Tsüngrem temeim aser pa taochi agi dang lir. Anungji na asen kibongbo talang agi motetaka asen aliba tepsem nung kiyonger atianutem den, kidangertem den, kodangsa maongka ngudi, pa kuli asüsübaji asen kibong nokjidong südaktsüdi ma, ajak asoshi Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsüdi ni. Aya, asen kibunger, talanga dang nenogo sa nenoka pei pei mapa tenzükang, ojala sürokti. Aija. Ai, nia office mapa ka na inyaktsülirji, aji dang inyaka kazüdi. Hai, hai. Ano, tiar, tanga mobile kibong, anado nena ya koma nenok telemtetba kanga dang tajung lir, lemtetba ama asen dang alitsü, Tsüngremi nenok tali moajangma. Nenok kü kulitsü. Shilem akir ajak dang kanga dang pelar, talisa ano tsürabur aser tesayurtem koi nagadi ani bilem mesasai, tanurtem dang ya tashi junga sayu, nenok ajak dang pelar, nenok Tsüngremi tali moajang ta aji onok sarasadem. Tang asenok ajak saksalema ken ka tendi. Ken züngdangba 197, hymn number 197, Yisu dangi anir arung. Lapokra ajak külemi noktaker tendi. Amentsü. Tang asenok dangi Tsüngrem o aser iba sülen moaja sarasademtsütsü Dr. S. N. Among Jamir, Pastor dang kendang agütsür. Honibar aonung ka, pastor ka, deobar asoshi onük renema mena liasü. Tera monu meyanga amen, terba jishika nung pai kinungtsü dangi telephone asü. Telephone ji talangka dang ao saka lai makizük. Tasüji pastorba jagi, ait, ya koda asü, ta tera pangka ka bilemer. Tatsük lir ano call südi ta sür ano pa, mapa kar mernem jema aliba, aji aritepa inyaker külen. Minute ishika lir külen ano pai, kinungtsü dangi ano sa dial asü. Kena tanaben call asüdangjibo kinungtsü, talanga melidang phone to akizük. Anungji, pastorba jagi, ai kinungtsü sürabang, kechiba mezüng ni call asüdang to makizük ta asüngdang. Kinungtsü, ai call kecha marua do. Tasüji, o, sürabang line cross connection asa litsü ta bilemer yutsü. Deobar si, Hombar arur külen to pa office nung mena lia, tebur kati call asü. Aser iba nisung jagi call sür külen, pastorba dangji, na ya shibar na? Ta asü. Ta asüji pastorbai, koda asü, ta asü nung, iba number nungi, Honibar aonungdo terbaji medaka call ka aruba talangka dang aser ni magizüka. Anungji ya shibar na ta asüngdang. Anungji pastor ba jagi, o ya, pantedo ni call asüba do memeteti ka, pa dangi ya aoa sütsü ta, aoa litsü ya. Anungji pai iba nisung dangji, ai na shibar ni aibelena sar tatok agüjang ta ashi. Idangji tebur sang jagi ashi, masü masü, kü otsü tatsüka ya ken angang ta aser pai yamai ashi. Ni iba aonungdo, joko taküm ya alitsü kecha tetezü mali ta aser kü taküm süsüta asütsüba, joko ni lemteter külen, tatemsa ni Tsüngrem dang sarasadem ka agi. Aser ni Tsüngrem dang sarasadembaji, Tsüngrem na taküm lir bang, aser nai ni kü taküm ya mesamadaktsüner bang, nai kü dang sign ka sayuang. Nai kü dang temaitsü ka sayuang ta ni sarasademer, amen ta asüdangji, iba phone ji ring asü. Ni bilem nung iba mapang ya ano asenok mobile handset, smartphone ya madokba mapang asütsü litsü südi. Anungji aji telephone, asenok telephone set nungdo caller ID arur aji. Anungji iba caller ID nungji pa irbangdang nung Almighty God ta liasü ta. Anungji pa do aoksar külen pai tsübuba agi iba call ji magizük ta shir. Pastor pai call asüba arogo tenüngji Almighty God Tabernacle Church liasü. Saka caller ID nungji pa screen tila ka dang asü nungji Almighty God ta dang adok saka Tabernacle tuaji puraji madok. Tsüngremi pastor babaji iba nisung asoshi medium ka amshi, aser iba nisung asoshi kuli sütsü asoshi Tsüngremi telephone set ka amshiba asenoki yangi angutsü. Oset ka, sünglung ka sünga Tsüngremi yamaji pa kuli asütsü asoshi amshir. Sürabang na aser ni Tsüngrem mesükba nung kanga dang special sa yangluba nisung ka, pa kuli asütsü asenok shimteba ba ya tesüngmangtsü privilege tulu ka lir ta nibo bilemer ya. Kodang asenoki Tsüngrem salvation history baji, Tsüngremer tekümtet sentong otsübaji reprangdang tir, tetenzük nungi Tsüngremi pai mechit mechita nübur kar pa kuli sür asütsü asoshi shim, aser item kuli sürtem jagi alima ayimsanga Tsüngrem oluba indang kuli asü. Kü meyong asütsü. Nenok yabo ni mechit mechita, nenok ya kü kulitem asütsü. Aser nenoki ni nenok dang temeim kechi sayur, aser nenok dang ni tajung benshiba baji, nenoki kechi nenoki ajangshi iba baji nenoki alima dang kuli asütsü ta asüba nükjidong nung, Tsüngremi nübur kar, tejen lai nungi otsüji reprangdang abang, mechit mechita shimba asenoki angutsü. Tsüngrem asoshi parnokji o tongtar, representative of God to the world, yes. Kodang asenoki tejen lai do ken odang quickly, pages temji rep odang tar bangdang dir Abraham. Tsüngremi pa jatet. Aser pa dang ashi, ni na moatsütsü, aser kin jenti, ni nenok kümdaktsütsü, aser kintem asoshi nenok temoatsü asütsü. Aja Tsüngremi jatetba. Israel nungertem alar tiano küm 400 shika Egypt lima liasü, pai Tsüngremi Mosa instrument ka ama amshia parnok jatet, aser Tsüngremi parnok nem kechi koda alitsü, pa kuli sür ka asütsü asoshi, koma alitsü, parnok jakla liru koma alitsü, parnoki külem kecha koma asütsü, kanga dang bendang bendanga Tsüngremi parnok nem tetuyuba agütsü. Aser ibaji kechi atema ta sürabang, alima süngyanglu külemertem, alima temelen nung samar alirtem asoshi, parnokji Tsüngrem kuli sür ka asütsü asoshi, aji Tsüngremi shimteba liasü. Anungji kuli sür ka mapaba ya, kechi ta sürabang, kuli sür ka jagi parnoki kechi angu, parnoki kechi angashi, aser parnoki kechi ajangshi, ibabaji alima dang kuli asüba. The role of a witness ji ibabaji dang aji. to share, to witness what God has done in their life. Asenoki kodang court setting, oka dak tur bang lar bang, obang mapuba, tsükchitepba, raratepa nung ya kodang arbang dang dir, witness ba ya kanga tongtibang. Kuli sürba ji kanga tongtibang. Anungji, o bendang agütsütsü asoshi, mesüra bang, telok ka na, obang mapuba ka nung, telemtetba kati arutsü asoshi, kibong ana. Odang kibong ka nung, abani, balalulaba asang, mesüra bang odang, obang mapuba kar asang, kuli sübaji kanga tongtibang. Iba kuliba dakji ajemdaker dang, telemtetba jagi o bendangbaji agütsür. Anungji kuli sürba jagi, parnoki ki tenük ki kechi angu, tenüng ki kechi angashi, aser parnoki kechi ajangshi ibabaji first hand knowledge baji kanga dang tongtibang lir, witness ka atema. Asenok ni bilemer shinga witness box itur court nung ano witness mesüdang asütsü, ni ano mesüdang aji. Saka ano kari sa lir bang, na tur külen noktaker külen laishiba ka nung nai meter külen, ni kechi shidir aji ochi dang ashitsü, absolute truth ji dang ashitsü ta nangzüker külen dang, iba kuli sür jagi, iba kuli sürba ja agütsür. Anungji nai kechi angu, nai kechi ajangshi, ibabaji kuli agütsüba ajanga ji dang, telemtetba, mesüra bang o bendangbaji agütsür. Anungji Israel nungertemi parnoki parnok tenük agi Tsüngremi parnok taküm nung, parnok telok nung sayadi inyakba. Talisa temeremtsü tzüyim ana küma sadangba, lung nung azükdang tzü aluba, manna ki mesüba, ozü ki mesüba, item ajak to parnoki first hand experience ngur liasü aji. Anungji iba to parnoki alimatem dang kuli asütsübabaji Tsüngremi parnok dak nungi akangbaji liasü. Anungji Tsüngremi parnokji kanga mechet mecheta, the chosen ones, the elect ta parnok dangji aja. Aser yamaji parnok Tsüngremi alitsübaji parnok dak nungi yimla. Bendangertem, mangmangertem, süngyanglu külemertem, Tsüngrem, taküm aliba Tsüngrem külemertem dang, onok Tsüngrem pa ya amangangja, onok Tsüngrem yagibo yamai sayadi inyakaja, onokbo yamai Tsüngremi lenani aja, ta kuli agütsütsü, aser yamaji, tesamaba purtem, tekümtet dangi anitsü asoshi jatepba liasü. Iba yongji tanü agüja aliba Isaiah tapu 43, tukong 10 nungji, nenokji kü kulitem, kü tenzükertem ta shia angutsü. Aser ibaji kechi atema ta sür bang, oda nenoki metettsü, aser kü dak amangtsü, aser ni pa ta metettsü. English nungji, so that you may know ta shia lir aji, metetba, to know, and believe, amangtsü, aser Ao nungjibo, yangi understand ta shia lir, saka ano Ao nungjibo, metettsü ta dang shia lir, saka angatettsü. Anungji, kuli süba asüdangji, Tsüngrem tali metettsü, amangtsü, aser angatettsü. Ni yangi metetba, amangba, aser angatetba indang nungji tatsüka ni mapang indokner. Aser ibaji kü taküm kuli ka ajanga shiner. Ni kodang küm 13 liasü, Sungkuma Arogo nung revival ka liasü, aser ni tang tashi yimdangi arur, iba ama ka nung choir menden nung ya, joko revival mapang nung sentepki ajak to, odang aji züktoka mena alirji, oda ni pang nungji choir menden ka nung menshi. Aser sayutsüngir jagi sayutsüngi. Aser odang koma ka ser tanelai ka den jembia, aji shibaisa taküm bendanga agütsüner asüdang ni noktaka toka liasü. Ni Tsüngremji koda ser metet ta sür bang, sayutsüngir shibai Tsüngrem o sayutsüngi, ibaji angashiba ajanga ni Tsüngrem metet. Aser tanela shibai kü mulungjang nung mapa inyak, iba jagi, iba Khrista dakji amangtsü asoshi, iba tanela jagi, kü mulungjang nung Khristaji kü kümdaktakba kibur ta agizüktsüji ajungji. Aser ibaji ajanga Tsüngrem den kü tesendaktep relationship yangludaktsü, aser Tsüngremji chichiba kü taküm nung ni ajangshi. Anungji know, believe, experience baji, iba baji lir. Anungji ni kodang Tsüngremi lai o nung sayubaji ni benshi anga, idangji Tsüngrem mi kü taküm nung pa sentongbaji ni angateta aru. Milungi milungi Tsüngremi kü nem kendentsü sempet aser leadership sempetbaji kü nem angatetdaktsü. Tsüngremi kü nem sempet agütsübaji. Aser ibaji ajanga Tsüngremi ano kü nem kü takümji pa kuli sür ka kümdaktsü. Aser ji koma ta sür bang, ni missionary bo mao. Mesüra bang tanga jaka kati oa agi ni kuli masü saka Tsüngremi kü nem platform aika dang moatsü. Arogo balala oa agi Tsüngrem tenüngsang ken tena kuli asü. Mesüra bang retreat balala agi oa agi lanurtem den kuli asü. Counseling agütsü. Mesüra bang sayutsüngir kar den kendena yamaji aji sünü. Mesüra bang ozü arogo nung aiben Tsüngrem kuli asütsü asoshi maongka angu. Metetbaji, tesendaktepbaji lir. Knowing is relationship. Anungji nai Tsüngremji meteta lir, Khristaji meteta lir ta sür bang, Tsüngrem denji na tesendaktep junga alitsüla. Believing is experience. Nai Tsüngrem dakji amanger ta sür bang, nai chijia Tsüngrem ne taküm nung nai Tsüngrem inyakbaji nai experience asütsülaji. Experience ji mesüra bang, nai amangbabajibo, you are just believing a fact. Tsüngremji aja, Yisuji aja ta asübaji nai hao, ta agizüka, aji dang aji, you are just believing a fact. Saka nai chichiba amanger sür bang, you need to experience Jesus Christ real in your life ta aji. Nai aji majangshir bang, aji masü. Aser tasübubaji, understanding is practice. Kodang Laishiba nung, Tsüngremi asenok nem melamatemji nai benchidir, nai ne takümji kodang Christian taküm ka ama lidir, idangji nai Tsüngrem indang sentong na asoshibaji angateta arutsü. Anungji ni kodang küm 13 nung Tsüngrem nem bendanga ka taküm bendanga agütsü, aser yamaji Tsüngremi melaba ama ni jajatsü merang, idangji Tsüngremi kü nem pa sentongbaji kaken kaken ta angatetdaktsü. Iba yongjang Tsüngremi, yangi Tsüngremi Israel nunger dangji, nenok kü kulitem, aser kü tenyartem, nenoki oda kü sentong, oda nenoki metettsü, aser kü dak amangtsü, aser ni pa ta angatettsü asoshi, ta ji shia angutsü. Anungji kodang na aser ni tanaben südir, kuli sübaba ya option ka masü. Saka asenok taküm nung passion ka aküma adoker. When we are born again, witnessing Christ is not an option, but it becomes a passion. Passion, ta aser nai jangraba interest naji balala ji. Kodang ne takümji, kuli sübaji, ne passion ka kümdir, passion. Kuli sübabaji joko ne dang lifestyle asütsü ji. Tang ta tanurtemi, chilushi nung aiba amaji. Ne taküm rangbenji, nai odang opportunity ajakji, nai Tsüngrem ajungba indang shinütsü. Tsüngremi ne taküm nung sayari ya yakba indangji nai shinütsü. Kü taküm nung theological journey tenzüker külen ya, every steps, Tsüngremi kü nem kechi tatidangba kaka arudaktsür. Tetezü every step baji Tsüngremi mela mela memeradaktsür. Saka kodang meratetir, merazüker külen erbangdangdir, ni asoshi testimony ka küma adoker. Aser ni teti iba testimony ji ashitsübaji ni jangrar aser pelar. Kechiyong sür amaji ni ngutetba masü saka Tsüngremi aniba agi. Anungji asenok takümji yamaji witnessing baji asenok passion asübaji kanga dang tongtibang. Sürabang kü takümbaji küm 13 nung koda ser Tsüngrem agizüktsü, Yisu Khrista agizüktsüsa niji renemtsü ta ni aji question ka asüngdangner. Kechiyong sür ama ni küm 13 asüdang revival aonung ka Tsüngremi kü den jembibaji, iba aonung kisüngbaji dang Tsüngremi yanglutsüba masü saka ni küm 13 jaja arudangji, kü tsüraburi, Sunday school nung tesayurtemi, child nung tesayurtemi, ni renemja toker liasü. Ni tang tashi, odang aonung light work külen, ketsü milin tsükloker külen, laishiba zünga aonung shi atem nung apudaker sarasademba bilemteter. Aonung shi aji. Kong nung danga prayer meeting mali ta sübaji mali aji. Lanua süji to kangbo züba züba dang. Saka iba to lanua nungi iba to temulungjang nung zülua ayu. Sunday school lanua asüba nungi ao. Tesayurtemi Yisu indang ashi, Yisu temeim indang jembi. Child nung ken atemba ajanga, skit aiba ajanga, item la shilem agiba ajanga, iba ong nungji ni küm 13 asüdang, Tsüngremi kongshitsü shiaji renemja toker liasü. Tsüngrem kuli asütsü atema first hand knowledge nüngdaker. Aser aji kechi ta sür bang, mezüng Johan 1, tapu 1 nung to kodang reprangdang dir Johani yamai ashi. Tetenzük nungi kechi liasü, onoki kechi angashi, kechi onoki tenük agi angu, kechi onoki reprang, aser onok taka agi kongshia metet, oda taküm o indang. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked at, and our hands have touched, this we proclaim concerning the word of life. Tanü iba Children's Sunday asenoki amungdang, tsüburtem, aser yangi jala jabasotem kuina ka lir. Asenoki item jala jabaso tanurtem dang, asen taküm ajanga, asen takümji Tsüngrem kuli sür ka, parnok asoshia, tarutsü nung parnoka Tsüngrem kuli sür ka akümtsü asoshi, asenok taküm jagi koda lia sayur. Khrista, Yisu Khrista nütsüngtemi parnok tenük agi angu kongshi angashi. Tanü asenok asoshi laishiba yuja lir. Ne taküm nung Khrista jembiba nai kizükbabaji, ne chirnurtem atema, na ya ne takümji koma kuli ka asür. Tesayur dang nungi tsübur shilembaji kanga dang tongtibang lir. Kechiyong sür bang tanur kaji Sunday school nung, Deobar nung, kunda ka atema dang sentepi arua tesayuri sayur. Child, sentep mapang nung kunda ka dang tesayur tena lir. Saka tenüngba mapang ajakji parnok joko inteter na ner kidang nungi toktsür mao tashi ne den teti lir. Anungji tsübur ka shilembaji kanga tongtibang iba yongjang, Tazüngkü nem tapu 6 tokong 7 nungto, Tsüngrem temeimbaji itemji nai ne chirnurtem dang nendaka sayuang ta shia lir, nendaka. Züba züba ta masü. Nendaka sayuba nungji tetsü oshi ya tena lir. Ni tsüburtemi meja shidaksener saka, tanü asüng lanurtemi tetsü oshi mejembitepabaji tsübur play masütsüba, tsübur tai lir. Parnok tai masü aji. Kechiyong sür bang na tsübur ka shilem nendaka sayutsübaji, nai nem yaktet nai yangji tamakok angu. Iba yongjang tanur yaji pei tetsü oshi mejembiteter. Tila tanurtemi Ao oshi dang ya Yisu oshi ta ajar. Yisu oshi. Parnok yaji Ao oshiji Sunday school nung dang Ao to jembiba to angashir aji. Kidang to tsübur mejembir. Anungji ya Yisu oshi ya ta parnok ya yamaji bilemer. Sarbang, tsübur ka shilem. Na ya kuli süba nungji, na ya nurture-ji koda, na ya renemtsür. Parnok kuli sür ka asütsü atemaji, school nung, mesüra bang parnok metemertem senzüdang, parnokji kuli sür ka akümtsübaji, na ya koda renemtsür. Ni iba onük ya nemdang, Israel nunger otsü kodang bilemdang dir, asenok Naga nunger indang ya, kanga dang temulung shianga bilema ait. Asübaji, küm 150 sia ogo. Asenok ya temenen nung sama liasü, shiruru amai liasü, kati ka, noka ki leptepa, tsüngtepa, tokolak leptepa liasü. Saka Tsüngremi asenok ajoka liasü. Naga nunger rongnunga nokna asenok aorbaji Tsüngremi kanga dang sakloka aji asenok reprangteta liasü. Iba yongjang asenok tekümzüker ka malidang, Tsüngremi asenok nem tekümzüker yok. Aser pa taochi nung, aser pa yimli bilem nung, osang tajungba ya asenok dangi aru, aser asenok ajanga. Asenokbaji pa kuli sür ka küma, tanga kin dangi asenoki prokshia aoba asenoki angui angutsü. Anungji tokolak leptepba nungi tanela bushiba kin ka asenok aküm. Missionary merjang ter yoktsü asenoki nangzük, aser Nagalandji Khrista asoshi ta yimyim asenoki ayim, Aser revival tuluka asenok dangi aru, aser asenok tenük agi, onok tenük agi dena, aji revival mapang nung Tanela Temeshi tesüngmangtsü mapa inyakba aji ngua arogo. Ashiko tanü asüng tanur item yagibo revival ji kechi memetettsü. Revival kenji kechi memetettsü. Saka yangi tain tsüburtem shinok lir. Tsüngremi asenok amung nung tesüngmangtsü sayadi inyakba asenoki nguogo. Ado kechi atema asenok iba kuliser kaka asütsü atema Tsüngremi asenok nem mapa inyakba lir. Anungji kulisübabaji asenok tapang agi jembitsüba kisüngbaji dang masü saka asenok mapa agi asenok jakla lirua agi asenoki Tsüngremi asenok nem koda tatok agütsü, tekümtet agütsü, iba indang alima dang kuli asütsübaji lir. Anungji kulisübaba ya na joko kuli asütsü atemaji amung atener külen tanga state kati, mesüra bang tanga country kati wor külen dang naji kuliser ka akümer ta masü. Saka kulisübabaji pei kibong nungi tenzüker. Tsüburtemi tanurtem dang na taküm ajanga kulisübaji nai tatishitsüji koda sayur. Kibong nungi tenzüker aji. Anungji nai jembiba kisüngji dang masü saka na liba liru inyakyim ajakji lir. Anungji court nungbo witness ba ya ken asoshi dang naji noktakerbo na tatem. Saka Christian purtem asoshi witness kulisübaba yabo 24 hours a day, 365 days a year. Mapang ajak nung Tsüngremi asenokji pa kuliser ka asütsü asoshi Tsüngremi asenok dang nungi yimlar. Oda nai Tsüngrem indangji aika rasa mashi ongja, nai nisung kar dang odang meneloktsüba kisüngji dang asütsü akok. Kar ja shia lidang nai odang koda koma lir. Mesüra bang odang tsüma lungrar ka dang balasena, cortisol balasena, koda koma lir. Mesüra bang odang asenoki nisung ka timtema lidang, ni sarasadem ka agütsüdi ni. Mejashir bang ni sarasadem ka agütsüdi ni. Small gesture. Mesüra bang na artepba mapang nung nüngdakba nisung ka dang nai oa agi nai mapang agütsütepba. Item ajak, it still counts. Small things counts. Asenok kulisüba nungji, item ajak nungji kanga tongtibang lir. Talisa kibong ka indang asenoki nguogo. School nung tanurtemi Tsüngrem kuli asüba, aser pei tsüburtemi kiyonger dang kuli asüba, ibabaji lir kulisübabaji. Asenoki kodang kulisüba ta südir, asenoki amunga tenakur missionary mapa inyakba, mesüra bang pulpit nungi Tsüngrem o jembibaji dang ta bilemer. Saka kulisübabaji, every second, every minute of our life, Tsüngremi asenok nemji maongka agütsür. God gives us opportunity to witness Christ. Tsümar dang asütsü akok, mesüra bang ner atinu ka dang asütsü akok, ner kinunger ka dang asütsü akok, mesüra bang ner appointee ka asütsü akok. Tsüngremi asenok nemji opportunity agütsür. Yangi Ben Wilkinson ta aser Presbyterian evangelist kati yamai ashi. Tsüngremi pai mulung ka asübo, na tekümtet anguba anogo nungi, naji, na tekümtet anguba anogo nungi, na charwar lila. Saka na tekümtet ngur külen iba alima nung odang yutsübaji, pa nükjidong ka lir ja, ta pai ashir ji. Pa nükjidong ka lir. Kechiyong sür bang, mi nüburtemji pa den alitsü atema tekümtet angutsübaji, Tsüngrem nükjidong aser tejangrabaji lir. Anungji, na aser ni kodang tekümtet agizüker, Tsüngrem tekümtet tejangja angur, iba anogo nungji Tsüngremi charwodi sür bang, Tsüngremi koka lir. Saka na alima nung odang yutsübaji, pa kuli asütsü atema, na tekümtet angubabaji, alima dang, mesüra bang tamang tia nung alirtem dang, sayutsü atema lir. Yangi tatemsa, ni asenok dang o ka shinabaji. Yangi alima nung asenoki ken atener, kodak nunga ken atentsü. Iba alima nung asenoki sarasademer, kodak nunga asenoki sarasademtsü. Alima nung asenoki longjema, telongjema kir, kodak nunga iba telongjemji asenoki agitsü. Saka iba alima nung inyakba kodak nung meinyaktepa ka lir. Aser ibaji kechi, kuli süba ya lir. Kechiyong sür bang, kodak nungjibo, temeshibur dang asütsüji, Tsüngrem Yisu kuli asütsübaji, tenüngdaktsü makatsü. Anungji na aser ni iba lima nung alidashi, Tsüngremi ne taküm nung pa taochi agi takümtet agütsüba, ner kibong nung sayadenya yakba, mesüra bang Tsüngremi ne lenmang balala nung temoatsü agütsüba, item indangji Tsüngremi nüburtem den lemsatepba, Tsüngrem oluba indang, Tsüngrem ajungba indang asenok ajak nem kuli südaktsüner. Anungji, Tsüngremi asenok nem arishi moatsüba, Tsüngremi asenok nem shisatsü moatsüba, Tsüngremi asenok nem koba sempetsa moatsü, itemji ajanga asenok ajak Tsüngremer kuli sür kaka asütsü, aser ibaji ajanga asen taküm Tsüngrem, alima yimsünga asenoki pa nung olutsütsü, ni iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Asenok ajak kü nokdakdi. Tatemsa asenoki Tsüngrem dang taochi mishia, nai ne taküm nung Tsüngremi maongka jenti dang moatsü saka nai item maongkaji makiteti Tsüngrem kuli mesüteti lir bang, asenoki Tsüngrem dang tadong meshidi. Aser tanü nungi shir külen, Tsüngremi koba mapa nungsa ne nem pa kuli asütsü maongka bena arutsüdir Tsüngrem, nia ne kuli sür ka asütsü. Office nung, school nung, auditorium nung, stadium nung, party nung, kechi nung südir sang, conference nung südir sang, ni ne kuli sür ka asütsü, nai kü nem taochi agüjang aser moajang ta külemi sarasademer temangdi. O hallelujah, tulusang Tsüngrem, ne temeim ne taochi yimli bilem tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Oba na Tsüngremtem madak Tsüngrem na lir, kiburtem madak kibur na lir, tanga Tsüngrembo ajak süngyaludang lir, taküm aliba Tsüngrem lir. Oba na taküm Tsüngrem ka onoki külemtsü, aser ne kuli asütsü. Oba iba maongka tulu asoshi, hallelujah, Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Nai onok temelen nung samar lidang, nai onok nem angati taochi agütsü, onok Oba temelen nung teimla maka takümzüker malidang, na ozü takümzüker sa, nai onok len aniogo. O Tsüngrem, iba maongka tulu nung, onoki ane kushia, nai onok nem maongka agütsübatem, Oba onoki na kuli sür kaka asütsü, onoki Oba matitakidang, onoki marentakidang, onoki Oba tetsübu kecha mali, Yisu na maru tashi, ne kuli sür kaka asütsü, nai onok nem ne taochi agüjangma. Atangji kotak nungbo ne kuli sütsü tenüngdaktsü makatsü. Anungji Oba onok yangi alima nung ali tashi, Oba na ajungba indang, ne temeim indang, aser Kibuba na oluba indang, onoki mapang ajak nung, Oba onoki jembia, Oba onoki na kuli sür kaka temsa kümzüsa, nai onok ajak moajang. Tanü Oba onoki ne dang sarasademer tenzükba ama, iba tekülem tepiyong, ne taochi dak agi onok lenania aruba asoshi, Oba onoki ne nem tenüngsang agüja, iba temoatsü bener onok senshia lidang, O Tsüngrem onok alima dangi aodang, mapang ajak nung Kibuba nai onok nem ano na kuli sütsü, nai onok nem maongka agüjang ni ta, Yisu nem dang tenüngsang tetushi agüja, onok senshia lidang, ne Tanela Temeshi tatemba onok den teti tanaliang ta, Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung moaja sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.